Veteranipäeva eel jõudis Eesti Kaitsevägi Narva, kus tutvustati oma tehnikat ja sõnumit. Kaitseväe juhataja asetäitja, brigaadikindral Indrek Sirel tunnistas, et Narva elanikeni jõudmine on väga tähtis. Selle üritus raames kaitseväeveteranid, kes on teeninud erinevatel missioonidel, on toonud oma kogemuse ja on tulnud rääkima oma kogemusest Narva. Ehk meil on ka väga oluline selle sõnumi edastamine siia linna, mis on osa Eestist ja kus ka Narva elanikud täna teenivad nii kaitseväes, on osalenud missioonil, et Narva elanikud saaksid ka osa sellest veteranipäeva tähistamisest. Narvakad ise kinnitasid, et üritus läks korda ja sõnum jõudis kohale. Rahvas on nagu väga huvitatud, et päris iga päev nagu tehnikat ei näe ja siis kui see sõdur ise räägib, mis ja kuidas, siis neil on tegelikult päris huvitav.